Че, Юрий Петрович, мин Юрий Петрович, алай Юра, сині тирге чарир ма? Піс мында, мин синнең хада мындағ тоғазығ пастағызын итчем, тирге кирек, позымның студиямда кӧр, андағ баннер алғам мында. Сигдей. Я, тимнен полғам мында. Ам ютубта сағынчам апарарға тоғазығлар кізілернең хада. И чоохтирға кирек, син мындағ пастағы кізі, кемнең хада мин кӱстенчем хайдағ-да чоох пӱдір поларға. Но син пу тоғысты позың чахсы пілчезің, журналистика тоғызын, аннаңар сағам мында хакастығ нимелер чоғыл, и синнең хада чоохтазарға, мин сағынчам, оңзарнаң ниик полар. Че, андағ даа полза, синнең хада хайди-да толдырарах чоох апарарым килче. Но мин дее кӧп нимелерді пілминчем, мағаа хынығ. Но кӧзідімге алза, мин нинҷе пілчем, син айғасхазың чуртаста аймах пасха нимелернең, но кӧзідімге алза. Ну, хакас тілінең син піди толдыразын айғасчазың, я, ӱгренгезің ағаа, я? Я, хакас тілі ӱгретчізі полып. Я. Анаң син театрда тоғынғазың? Я. Я, театр пӧлігін син чахсы пілчезің, істінең прай, я. Анаң син спортнаң айғасхазың, мин нинҷе сизінчем, я. Я. Хайдағ спортнаң, мин пілбинчем, кӱрескезің? Кӱрескем, футбол ойнаам, анда пасхаларны кӧместең. Анаң ары чоохтас поларбыс. Анаң пӱӱнгі туста син ам тоғын парчазың РТС-та, я, хакас программазын анда апарчазың, «Солбан». Я. Я. Пазы мында пістің чатхан, ну, мин сағынчам, хай пірее ниме арса. Хайлап пирерзің, я? Ну, кӧмес, кӧмес. Я. Мин хайлирға ӧӧнінде хомыстаң хайлаам. Мында ӱгренчем амда. Амда хайлаам тың сыххалах. Я, но хайдағ даа полза, син ол нимелернең айғасчазың. Я. Пӱӱнгі туста, я. Че пастап алаң аны даа хакас тілінең, мин сурыбызым піди, кічігдең сығара сині кем ӱгреткен хакас тіліне, пӱӱнгі туста мындағ сурарға килзе, я. Кем кӧніктірген, хайда син ӱгренгезің? Хакас тіліне мин ӱгрен полғам тӧрееннең сығара, хаҷан оңнасхам, ол ибде аалда ӧскен мин, уғаа ӧрінчем мин аалда ӧскенім. Хайдағ? Тоң тадар аалда. Ӧскен мин Таштып пилтірінде, тіпчелер, Тас пилтірі, Усть-Таштып тіпчелер, ниме, анда ӧскен мин школа парғанҷа читіре. Школа парар алнында, школа пастағы классха мин парғам Индіркі Паза аалда. Анда идӧк тоң тадар аал, анда прайзы тадарлапча, прайзы хакас тілін чахсы пілчелер. И кічігде ӧскенде мин сағынғам, пісті школада ӱгретчелер нооза, ниме, мин сағынғам позымны орыс. Мин чоохтанчам, хакаснаң чоохтанчам, мин сағынғам, мин орыс тілінең чоохтанчам. Хайди-да ла, аны хайди-да ла оңнап полбинчам. Анаң паза школада ниме чапсых полған. Піске чоохтапчалар, ол туста ниме полған, коммунистический, Владимир Ильич Лениннең ары кічігдең пастағы класстаң сығара чоохтаҷаңнар, чоохтапчалар Владимир Ильич Ленинні, мин соғыза сыхханнар Сибирьзер, анда соох полған, ох, андыра иҷеңзім сағынчам. Хайдағ соох чирзер сыхханнар аны. Хайди ол анда иренген, анаң соонаң оңарылзам, мин соғыза ол мында, пістің чирде сыстырлар, мин сағынчам, анаң соонаң сағынчам, хайдағ истіг чирде сысханнар аны. Анзы ханығ даа пілдім, ағаа пілдіріп парған. Анда мин хакас тілін ӱгрен полғам, иҷемнең хоостыра, олғаннарның аразында піс хакас тілінең чоохтасчаңмыс. Мин школа парғанҷа, пастағы класстарда мин саңай хакаснаң даа чоохтасчаңзым, орыстап полбаҷаңзым. Пастағызын орыс тілге мин ӱгренгем пизінҷі класста. Хайда? Пазада, идӧк мин пизінҷі, алтынҷы класс анда ӱгренгем. Анда хайди-да ла полған пістің орыс тілі уроктары хакас тілінең апарылҷаң. Хай пірее, хайди киріс парҷаң, анда кӧзідімнер піс хакас тілінең апарҷаң, пирҷеңзібіс. Ол ох, ниме, хайди-да ла ағаа тың хайығ салбаҷаңнар. Анаң читінҷі классха мин интернатса Асхыссар кір парғам, пансионзар. Анда хатығарах, хатығлапчалар, и анда мин сизін салғам, ниме. Меге чоохтапчалар, мындағ прилагательнойлар пиріңер, кӧзідімнер. А мин орыс тілінең таппинчам, сӧзім, сӧс пай асхынах нооза. А, сағынчам, сағынчам, а, тадарнаң чоохтасчам. Хайар, ниме, орыс тілінең ӱгретчезі, тадар кізі оған ол орта тіпче, че, ниме, орыс тілінең пирерге кирек. Анда даа мин, ниме, хайди-да ла ӱгрен сыххам, ну, сынап чоохтаза, родтардаң ӱр ӱгренгем. Мин институт тоосханҷа родтар алҷаастаам. И ам даа пірееде алҷаастап пар. Аха, мин дее алҷаастапчам ам даа. Анзы, ну, ниме, кӱстенчем, ниме, полдырарға, че, ниме, анда ол ӧӧні хал парған, и кічігдең сығара мин хакас тілін истіп, тадар сарыннарны истіп, я, минің іҷем ырлаҷаң. Кічігде мин оларнаң вот хада чӧрҷеңзім. А мының алнында хада хынығ кибір полҷаң. аалдаң аалға алыс чӧрҷеңнер, и ойыннар, концерттер кӧзітчеңнер. Ниме, и пір совхоз тузында грузовикке одыртыпчалар, и ааллар чӧріп концерттер. Пу Молотовта мин оңнапчам чӧрчеткен, ниме, Усесте, Индіркі Тӧзер чӧрҷеңнер. И іҷем мині хада ал чӧрҷең. И кічігде ол сарыннар мині хала парған. И ол ам мағаа читпинче, аннаңар. И ол, хайдаң син ам. Я, ол хала парған минде, и мин аны тілепчем, аннаңар арса тадар сарыннарға ниме итчем. И ниме, и кічігде хайди улуғлар чоохтасчаңнар же, идӧк хала парған мында, аалда чуртаанда мин Таштып пилтірінде ӱнінде ӧскем. Іҷем минің ӱгретчі кізі полған. Ниме, алзазып ууҷамзар. Мин килчем, анда чуртаҷаңзым, хысхызын анда чуртаҷаңзым. И улуғлар килчелер олар, чыылыс парҷаңнар и тахпахтасчаңнар. Мин кічіг полчам, ӧӧнін оңнап полбинчам, но пілчем, тахпахтасчаңнар. И ол хала парған. И ам тахпахтасчаң, ол ниме читпинче миге. Аннаңар айтыста парза, мин хынып исчем ол нимелерге. Ну, кӧр, сарыннар, тахпахтар тіпчезің чізе. Аннаңар син нимеде, Асхыста ӱгренчезің, анаң хайди Ағбанзар кіргезің? Нинҷе класс тоосхазың син лицей, нимеде, интернатта? Читі класстаң сығара 11 классха читіре ӱгренгем Асхыста. Сынап чоохтаза, Саян-Алтай тюркология институтына мин сағынмаам кірерге. Мин армияға парарға тимнен салғам. Пірдее хайда кірбеспін, піс анда 11 класс тоосханда чоохтасчабыс, о, прайзы армияға парчабыс че. Анаң кӧрзем, арғыстарым прайзы кірчелер. А мин кірбеспін сағынчам. Анаң хайди-да ла халғанҷы кӱннер хала парған, анаң ниме, ол туста Саян-Алтай тюркология институтының кізілері килгеннер Асхыссар, анда талғалығ ирткеннер. И ниме, іҷем мині позытпаан андар. Ол че чаблығ ӱзезің, анда даа паразың. Үйден. Пілістіг, піске от сабылар кирек. Я, я. Анаң чаблығ ӱскем, ниме, хала парған пірее ӱс кӱн. Ниме, Асхыста тоозыл парған прай нимелер, Ағбанзар, ниме, киліп тударға кирек кӱн. Ӱс кӱн халған, хаҷан документлер чайҷаңнар аларын, тоозалар. И хайди ол ызыбысханнар, ну, пар тіпче іҷем. Хайда кір полазың, анда кір полазың, ну, пілістіг. Парыбысхам, килгем, хайда пирҷең. Ну, прайзы Саян-Алтай тюркология институты пирчелер, прай тадарлар, анда Асхыстағылар, піс интернаттағылар, прай класс, Салила прай класс полған, олардаң анда. Ӱс чылдаң анда идӧк пір класс. И ниме, саңай олар ла. И мин олардаң хоостыра идӧк Саян-Алтай тюркология институтына пиріскем. Анаң паза история институтына пиргем. Ну, миге тархын хынығ пілдірген хаҷан даа. Сағынчам, пир кӧрем, че анда улуғ конкурс. Анаң ниме, ну, андар мин кір полбаам, анда палалар налик пӧзік полған. Мин орыс тілінең хомай пілчеткен кізі, сочинение ӱске пас салғам. А пеер анаң ниме иткем, иди мин Саян-Алтай тюркология институтына кіріп алғам. Иди чайаачылар пир. Нинҷе чылда полған ол? 2001 чылда. Мин ӱгренгем 6 чыл. Ноға тіңер, пастағы чыл мин кір полбаам. Анаң ниме, палалар читпин парған, анда талас пол парған, пістің тӧрт кізі, кем ирт полар тіп. И анда прайзының тиң палалар, ну, анда хайдағ-да ла оңдайнаң олар анда пасха кізіні ал парғаннар, мині албааннар. Ну, мин сағынчам, о, чахсы, армияға парам. Анаң, а минің мында Ағбанда тёткам пар, іҷемнің туңмазы. А ол киліп, тіпче, чох, син кір полғазың, тіпче, алахтырыбысханнар мині. И чарым, мині ахча тӧлеп кир салтырлар. А мин чарым чыл ӱгренчем, пілбеем, что ахча тӧлепче. Я. Анаң чарым чыл ирт парим, миге тіпчелер, ахчаны хаҷан тӧлеезің? Мин олар, хайдағ ахча? Мин сағынчам, миге стипендия пирбинчелер, ещё хайдағ ахча сурапчалар. Анаң тіпчелер, син ахча тӧлеп. О, хайди малға тустым, іҷеме малға тусхам. Анаң, ниме, сағынчам, всё, армияға парзам, ну, институтха парзам. Анаң іҷем тіпче, мин анҷа ахча тӧк салғам, тіпче, син ам парбазың малға, ну, ниме тіпче. Анаң харам ползам че. Сағынчам, сынап че, анҷа ахча, анда даа ханҷа, 15 муңтың. Ну, хайдағ даа ахча ол, кӧп ахча ол туста піске дее. Ниме сағын, анаң, ниме сағынчам, чох, анҷа ахча тӧк салған, айастығ, тикке парыбызах чынза. Анаң пір чыл читіре ӱгрен, анаң хатап кіргем, анаң нандыра кіріп алып, анаң сағынчам, надо, кирек ол ахчаны айландырып аларға. И ӱгрен сыххам, стипендия алып, мин аны 2 чылға прай айландырып алғам. Ол ахчаны. Ну, пілдістіг, но харабасха чал, ниме, синің ӱгренізің пасталғаны чізе, мин хынығ даа пілдіріп пардым оғаа. Так, анаң андар чізе, ну, чарир, ладно. Хайди ӱгренгеніңні мин анда тың тӱптестірбеспін чізе. Ну, син тоос полдың, ниме, дипломный тоғыс пазарға киліскен ме? Киліскен. Хайдағ темаға? Біз личные предложения в хакасском языке. Тадарнаң ол салдым, хайди тілі. А кемнің холында пасхазың? Инга Людовиковна Кызласованың. Піс ол туста орыс тілінең пасхас дипломнайды. Аннаңар, ниме, тадар ады полғанох, анда, ниме, тӱптестіргем, істескем пу чоохтағларны. Ниме, ну, нинҷе чыл ирт парды, ниме, сағыста халды. А театрзар хайди син, хайди пол парғазың син анда? А піс, мин 2002 чылда хатап кір полғам. И пістің килген анда артист Алексей Чаптыков. Алатау тадар ады. Алатау, я, Алатау прайзы. Ну, я, аннаңар ол тіпче. Пір чыл ӱгреніске, ол тіпче. Пістің театрзар кирек тіпче чиит оол-хыстар, ну, ӧӧнінде ооллар, хыстар пар тіпче, ниме, вспомсоставха, массовка ойнирға. Парарзар ба? Ну, піс парарбыс. И піс парғабыс анда тӧртӧлең. Прайзы, піс анда даа ол туста КВН ойнап сыххабыс. И кем сценада тут полча, олар даа прайзын, ниме, КВН ойнааннар даа, тадар тілеглерді андар хығыр полған. Пісті прайзын ал полғалар чарым ставкаға, вспомсостав адалҷаң ол. И анда, андар кір парып, мин хала парғам ол театрда. Ӱгренгем, ол полған 2003 чыл. А, 2004 чылда ба, 2004 чылда кӱзін. Ал 2003 чылда ол тус, ну, кӧмес салҷаспын. Пісті ал полғаннар, ол тустаң мин 4 чыл чарым театрда тоғыс салғам. А син анда хайди толдыра ставкаға алғаннар ба? А, пастағында чарым ставкаға тоғыс 1 чыл. Анаң чайғызын чӧрер кирек. Пісті чииттерді чайғызын лагерьлер, чолған лагерьлерін чӧрерге. Вспомсоставтаң толдыра ставкаға ал полғаннар. Анаң институт тоосханда, анда, ниме, тоосчатханда мин уже артист ікінҷі категорияның полғам. Мин оғаа даа сағынчам, син ӱнетін хайди-да анда ол туста Светлана Семёновна хайди-да ӧменнерді тӧстеҷең полған чізе. Студия. Я, студия иткен полған. Мин сағынғам, син анда ӱгрен парчазың. Чох, чох, мин ӱнетін ӱгренмеем, мин пісті олаңай піди ағыл килгеннер. А студияда ӱгренген ол Алексей Чаптыков, ниме, ол туста олар анда Максим Султреков маңнаң халған. Олар ам тоғынчалар. Анда Алиса Толмачева. Ну, нимезі сағаа хынығ полған театрда? Театрда нимезі хынығ полған, ол ойнирға. Сизер, хаҷан иң не хынығ нимеге пілдіріп парған, хаҷан тадар ойыннарда ойнапчазың. Анаң кӧрігҷілер пас килчелер: «Пістің аалда мындағ кізі полған. Хайди кӧзіт пирдің». Ол сизер, ол чӱрекке хайдағ узахчазың, хайди орта ойнапчазың аны. Анаң ол иң не хынығ пілдірче. И чоохтанарға, тудынарға сценада прай ниме туза полған. Мин сағынчам, хайдағ даа, мин кӧп чирде тоғыс салғам, чоохтаза. И прай чирде прай ниме, ниме дее туза полча, ниме дее полча. А ниме, хайдағ даа мындағ, ну, ӧӧн рольларны толдырарға киліскен ме, чох па? Киліскен, ӧӧн рольларны, я, соонзар, ниме. Хайдағ спектакльде? Айдолайның «Хаңыл чоостары» ойнаам мин, анаң «Салбых кӧргенінде» ӧӧн нимес че, ӧӧн пірсі полған. Матырларның, я. Я, матырларның. Андағы нимелерде, ну, ӧӧнінде, я, піс тадар ойыннарында полча мындағ, хайди эпизодический, ниме, рольлар, матырларны ойнапчабыс. А анаң андар чізе ӱгренерге анаң сағыс тӧрбеен? Театр. Хайдар-да, я, театр чолынҷа парыбызар чізе. Полған, мин пизінҷі курс, тӧртінҷі курс тоосхам, халғанҷы курс халған, пизінҷі, пістің набор полча, пу пастағы тоос килгеннер Питерзер. Ниме, Айсель ікінҷі полған, аның алнында ещё пу кемнер тоос килгеннер. Андрей Тюпеков, ниме. Ниме. Олар даа идӧк ниме читкеннер. Мағаа чоохтааннар, парарзың ма? Мин сағынчам, мында 4 чыл ӱгрен салғам. Ам пу тикке парыбызахча, я, анда хадох 5 чыл ӱгренерге. А сағынчам, тоосчам, пір ниме итчем, анаң пасхазына тыынам. Сағынчам, іске чарыларға чарабас, анда даа, мында даа пол парар тіп. Чӧрчем, аннаңар. Мынзын читіре тузығ тіп анаң пӧгін салза. Я. Я, пілдістіг. Но анаң телевидение 2008 чылда талааннар нимезер, телевидениезер, хакас телевидениезер хабарҷы кирек полған. Я, я, син анда тоғынғазың. Я, анаң мин анда ГТРК-за парысхам. Анда 3 чыл чарым тоғын салғам. Ну, ниме, ноға тыңар мин театрдаң парысхам, ол тусха минің сӧбіре пол парған, ікінҷі пала тӧреерге кирек полған. И, а театр тасханах піске тӧленер ол туста. Минің институтта стипендия кӧп пар полған, театрдаң хыринда чал ахчазын. Аннаңар кирек полған сағынарға, ниме дее, телевидениеде мағаа тӧлепчеткен. Мин ол туста магистратурада ӱгренчеткем, аннаңар пірдее ікінҷілебин сағынчам. Ну, палаларды ӧскірерге кирек, аннаңар телевидениезе парысхам. Анаң андар телевидениеде 3 чыл чарым тоғын салғам, идӧк кӧп ниме туза полған, хынығ полған. Чӧрерге Хакасияны салила прай ибіре салғам, пістің Хакас чирін. Анаң Асхыссар кӧс парысхас, Асхыссар кӧс парысхас, мында сылтау пол парған, чуртаҷаң чир чох пол парған. Ікі пала, хайди сағынарға кирек, а, ниме, анаң Асхыссар килгенде, сидік аар полған, чарым чурт чайҷы. Тоғыс чох полған, анда-мында стройкада тоғынғам, штукатурить полғам. Пілдістіг, я. Но хурсахта хайди-да азырирға кирек. Мин сизінчем, ол туста син политика чолын хайди-да кӧрлеп кӧрерге тіп сағынчатхан сағыс полған, ос чіли полған чох па? А чох, мин сынап чоохтаза, политиканаң айғазарға хаҷан даа сағынмаам. Вот, хаҷан даа кӧңнім чох полған. А пілчезер, хаҷан кізі хыстыл парза, кізінің нимезі, сағызы саңай пасха тоғын сыхча. Тілеп сыхчазың, ноға сағынчазың піди, ноға мин хыстыл чуртапчам пос чирінде, вот, ниме, и кізі пазы тоғын сыхча пасха оңдайнаң. Ну, мында, ниме, сынап чоохтаза, тың арғас нимесім, и ӱгредиим пар, пір саринаң. И тың на хомай тоғынча нимеспін, піди кӧрген. Так, а піди сағынза, хыстылған кізінің чылғызы хайди-да, хайди-да, мин сағынчам, пу парыс чолына кірерге кирек. Ну, ахча тоғынарға кирек. Ахча тоғынмаза, ну, ниме азыраназың? Бизнестең айғазарға сағыс чох полған? Кізінде ол поларға кирек, хайди чоохтирға. Мин андағ чоғыл, сынап чоохтаза. Арса син саба сағынчазың, пілбинчем, ну, хайди-да, ол саринаң, минің ипчімнің пар, ол сари, ол мында поларға, мының хада чӧптес поларға, а мин хынминчам чоохтазарға. Мин хынчам, мин хайди чоох. Чоохтанза парыбызарға. Я, мин пір хати чоохтапчам. Кізі испинче, айланып пас парыбысчам. Ну, тадарларның андағ оңдайлар. Палаларда даа мин пір хати чоохтапчам, испинче, ікінҷі хати чоохтапчам, ӱзінҷі хати чырт салыпчам. Ну, мында оларға хатап пір хати чоохтаза, ир кізінің андағ чоғыл кирек. Пір хати чоохтастың, пілістіг. Ну, пірееде ол пірсі ниме полча, ікінҷі хати. А ӱзінҷі хати мин хаҷан даа чоохтаспинчам. Я. Мин айланып пас парыбысчам. Ол а дальше ӱс позығлығ чозах, ну, тадарнаң чоохтаза, орыснаң пар правило трёх гвоздей, а дальше. Пір-ікі, аның ӱзінҷізін. Я. Кӧрчезің, хығырарға алай хығырбасха, хайығға тартарға, хайығха тартпасха. Ну, чиновниктернең аны пу имҷі, пу Федоров полҷаң полбады за. Ол мин анаң ис полғам ол нименең. Но нименең, ну, театрның пілдістіг, я, телевидение тоғынғазың. А спортта хайдаң син маңнанғазың спорттаң айғазарға? Син анда хайдағ чидіглер? Мин спорттың кічігде сығара харбасхам. Ну, полған на тадар кізі харбазарға кирек полған. Пар андағ ниме, я. Ниме, хайди тіпчелер, полған на тадар тӧрезе, ол ӱзінҷі разрядха тӧрепчет. Ну, мин хомай харбасхам, сынап чоохтаза, кічігде. Чох полған. И ниме, прайзын тастаттырҷаңзар мин, ну, хайди-да мындағ позым кӧмес чон арах ползам. Прайзы мин кічіглер тастапчаңнар мині хайди-да. Анаң че андағ даа полза, хынығ полҷаң. Чӧргем, чӧргем, пір туста сағынчам, хайди прайзы тастапча, изі чох полча. А хайда чӧргезің? Пастағында Пазада чӧргем мин анда. Индіркі Пазада? Я, Индіркі Пазада. Александр Михайлович Майнагашев пістің апарҷаң, анда ол саблығ пістің кӱресчі. И аның соонда, анда піс хайди чӧрчебіс. Килчебіс, кем килче, ниме полчабыс, харбас полчабыс, кӧс парчабыс. Анаң Асхысха интернатха кір полғам, анда минің тайым Владимир Данилович Челтыгмашев. Ол дзюдо апарҷаң. Анда чӧрчем. Ол сынап чоохтаза, мині кӱстепче чӧр. Мин хайди даа хынығсыбин, анаң чӧргем, чӧргем и тартыл парысхам. Анаң сигіс класс, тоғыс, и анаң парысхан ол минің хайди даа. 10 класста мин, ниме, 10 класста Тун пайрамда харбасхам. Пастағызына. Ол анда даа, ниме дее полған, паза чазында Тун пайрам. И анда парғам, нимеге чит алғам. Полуфиналда ӱттір салғам. 10 частығ, анда мастера спорта харбасчалар. И кӱрестің, и кӱрес миге хайди даа кӧңніме кір парған. И хайди даа сизін салғам мин аны. И, ниме, ниме иткем. Районда мин ікінҷі, а, чох, ӱзінҷі орынға сыххам, олаңай кӱрестең. Харбасхам мин дзюдонаң, че андағ даа полза, ниме. Анаң соонаң школа тоосхан, уже институтта мында хайди даа ниме парысхан. Кӧңніме кір парған, ну, анда даа футбол ойнап, паза футбол ойнаҷаңзым. Паза даа анда футбол ойнапчалар. Мағат ойнаҷаңнар. И анда мин футболға даа ідӧк тартыл парысхам. И ниме, пастағы майға анда ирлер аразында футбол иртче, и анда ключицаны сындыр салғам мин. Футбол ойнап. И пір чыл харбаспаам. Анаң хайди даа кӧмес читір салғам, анда даа ниме, и анаң нандыра сидік полған кӧп полғанҷа, анда харбасхам. И Тун пайрамнарда мин пу республика иртчелер, ӱзінҷі орынға удаа сых парҷаңзым. Ну, удаа нимес, пірее ікінҷі хати, пу Мамышевский турнир полған. Хайдағ кӧдірімде син? Мин харбасхам 81. А, ну, син илееде кӧдірім, я? Я, мин дее арызым. Аннаңар ниме. И кӧңніме кірче, мында кізінің уттырда нимес, а хаҷан піди матаға, піди позы харбазар, я, піди чабы матаға чыс парза, аны сых килчезің, хайдағ истіг. Татлығ чир анда, я. Вот ам карантин, ниме, пандемия парча, спортзаллар чабых, и читпинче ол, харбас поларзың, ну, ам уже халғанҷызын харбасхам мин 2019 чылда ба Асхыста 80 чазына полғанда. Анда сых килгем, ну, мин анда даа 35 частығ полғам. А кем 23 частығ. Олға, ну, таста турысхан, анзы мастер спорта. Чандағ даа полза ниме. Ну, кізі пілдірче. Хынығ аралазарға. Я, хынығ аралазарға. Че чапча кізінің читпинче. Ну, пілдістіг ниме, спорт ниме анзы. Сыбыра анда анаң мына кӱстең идерге, ол же кӱс холынаң итчеткен ниме прай. А мин кӧрчем, піди кӧбізі улуғ даа спорт устары даа, ниме, улуғ 40 часха читсе, ниме полбинчалар, маңнанминчалар читірін соонҷа. Конечно, уже. Но кӧр, анаң даа чізе, ам чарир, піс піди ам салаларны пӧксіп, анда син нинҷе нименең айғасчазың, я, кӧрчем, син кибелістерде пасчазың. Ну, кибелістер, я, минің іҷем тахпахтар сарнаҷаң. Ну, позының тахпахтары, мин ідӧк тахпахтар ниме иткем, іҷем кічігде мині школада ӱгренчеткенде, марығларға ал чӧр, мині кӧмес тахпахтаам. Анаң ол тахпах минің пар сыххан. Анаң мин аны тастасхам, ну, ир кізіге хайди тахпахтаҷаң, ну, спортнаң айғазарға кирек. Кӱрезерге кирек, я, харбазарға. Тахпах хайди. И ниме, аны тастасхам, и ам, ниме, сидік арах парча ол минің. Че кибеліс пазарға хайди, ниме, позымды кӱстен кӧргем ит кӧрерге. Кибеліс пас кӧрерге, пос тілін пілчеткенде, и пірееде андағ сағыстар пол килче, кибеліс оңдайынҷа. Аннаңар ниме, ноға тус кирек. Піди ниме, мин андағ чоғыл, кинетін одырып, анда тӧрт, я, тӧрт нимелі, тӧрт столбик кибеліс пас саларға андағ чоғыл. Мағаа піди тастап салчам ӧӧн сағызын. Анаң мин аны кибеліске килістіре идіп одырчам. Андағ. А ниме, хайди-да чӱгӱрік хоостар, мин аны адапчам, мультиктерде чізе, син анда даа ӱннендіріп, анда араласхан охсың. Я. Кемнең хада син аны иткезің? Анда Андрей Яковлевич Асочаков. Піс ол туста театрда тоғынғабыс. И пісті Асхыссар хығырғаннар пу, ниме, тілбестігі советский ойыннар, мультфильмнерді. ниме, анда даа Асхыста, Асхыс телевидениезінде ирт сыхчатхан, ниме, «Спокойной ночи» оңдайынҷа, че хакас тілінең анда ікі харға, ниме, чыыннар. И пістің андар хығырғаны, піс тілбестес анда «Трое в Простоквашино», ниме, вот, ӱзелең, хайди, Простастово или хайди тіл идер, Андрей Яковлевич тілбестес салған. Я, мин анда адыйды, ниме, Шарикті, Интернетте хайда-да пар, аны кӧр поларға чарир. Я, мин, ниме, анда улуғ даа чарир сығарарға. А пасха мультфильмнер анда пар, мин кӧмес тілбестеем анда, на, пу «Маша и Медведь» анда. Маша паза Абыҷах, Марийка паза Абыҷах па тіпчелер. Пирбинче интернет банить, я. Я, анда, ну, авторские права теен нимелердең анда прай хадарылча. А пу салынҷа хайдағ-да программа ӱгреніп алып, постың андағ проекттерін сағынмазың ит кӧрерге? Сағынғам, мин сағынғам, улуғ нимес кӧріглер суурарға. Я. Ниме. Че телефон, ниме, аар пілдірче, анда мағаа телефон кирек пірдеңе. Фокус тудып полған анда нимедегі. Камера сағынғам алып алча, сағам сағыс стол, ну, сағыс стол тастабинчам. Ну, істінде чӧрче ол ниме. Я. Аха. Ну, ам синің 79-ыңа, пу Солбанға чізе, син андар хайди кір полғазың? Мин анда хайди кір полғам. Килгем Ағбанзар, кӧс килгем Асхыстаң. Мин анда... Вообще, син тоғыс чох пас чӧрчезің. Хайди, мин школада тоғынғам. Аның алнында мин пожаркада тоғынғам, пожарная частьта, ӧрт ӱзӱрҷең службада, частьта, Асхыста, аның ниме, сығып, Ағбанзар кӧс килгебіс. И ниме, школазар кір полғам. И анда чыл ахчазы най асхынах полған. Мин алғам пірее 12 муң. Ну, Ағбандағы школада. Я, Ағбандағы школада. И ікі пала тӧлир кирек, анда хыстостығ. Анаң сағынчам, а хайди тадар тілліг тоғыс чирі табыларға. Анаң кӧрчем, пу ГТРК-да, ну, анзы пілістіг, ол федеральный, ол республиканың нимес. Республикадаң пістің РТС пар. Анаң ниме, че, ноға анда, сағынчам, хакас тілліг чоғыл. Вот, налогтар даа пістің тӧлепче, пістің тадарлар тӧлепче, пістің республикада ікі хазна тілі, ноға орыс тілінең апарылча. Ол сурығ, ниме, ну, хайди, хыстыл парған, мин аннаңар сағыс пасха оңдайнаң тоғынчам. Хайди тоғыс табыларға. Кемнең дее хызып алып полар. Я. Мин ойнапчам, конечно. Хызып алза нимес, мында, ну, ниме, мин пілдім, ойнапчам мин. Мин, ниме, анаң айланчам РТС, мин тіпчем, ноға сірернің хакас тілі чоғыл, ол тіпчелер, аны мындағ. Ниме. Ну, хынчадыр хакас тілінең, тіпче, хоза ахча кирек, мин тіпчем, а ноға орыс тілінге кирек чоғыл хоза ахча, ну, ниме че. Мин кӧріскем оларның ниме, оларның анда 10 азыра кӧзідіглер апарылча, передачалар, орыс тілінең хабарлар сыхча, тадар тіліне хоза ахча кирек. Мин тіпчем, пір кӧзідіг, ниме, тадарның полза, мин тіпчем, пірдее ниме, ну, сағынчам, пірдее сылыс пол. Андар пічік алчам, олар тіпчелер, хоза ахча кирек, мин олар чӧбінзер. Немецком, Владислав Михайлович Торосовха, ол ниме, ну, ол тіпче, а піске кирек пе? Ну, хайди даа чох, мин кизі. Ниме, я. Я, ну, кирек пе, тіпче, піске РТС-та хакас тілі. Мин кӧмес изе чох парғам. Ну, сағынчам, если олар чӧбінде тіпчелер, ну, хайди даа ниме. Анаң палғам правительствозар пасхам. А Владислав Михайлович ол туста ағырчатхан. Аннаңар мин сағынчам, пу хайдағ ла чиит кізі килген, аннаңар, анаң ниме, пістің правительство ӱлгӱзе пасхам. Олар сымнап полчалар, нандырбинчалар. А, майых парғам. Алғам прокуратуразар пасхам. Прокуратуразар пасхандох, пірее 2-3 неделя пазынаң, ниме, чаҷын килген, пу сірернің сурығ хоостыра, айланыс хоостыра сыныхта иртірілче, я, та піди-піди. Я, анаң сығдыратчалар правительственнің. Ну, сірер пасхазар, мин тіпчем, пасхам. Ну, ниме, ну, ниме тіпче. Ну, ниме хынчазар кӧрерге че, ниме тіңер. Ну, сағынчам, ниме. А мин хайди сағынчам, мин хопчы кізі пол парчам за. Сағынчам, мині албастар, но мині дее албазалар, пірее тадар кізі алып аларлар. Ну, хоть пірее тадар кізіге тоғыс полар. Анаң ниме, мин парғам, программа тіпчелер, ит салғам, мин Андрей Яковлевич режиссёр полған ол, Асочаков піс. Піс анаң хада улуғлар чӧбінзер, анда даа Пётр Иванович Воронин турған. Уже кем ағырысхан, ағырчатхан. И піс андар килгес, и анда одып алып чӧптезіп, программа ит салғабыс, ызыбысхабыс, а анда даа Сипкин полған, ниме дее. РКС-та. Я. Пастых полған. Я, пастых. А, я, мин оңнапчам ол туста. Анаң ниме, ол че, последняя программа че 1 миллион ахча хоза кирек тіпче. Мин тіпчем, ну, хайди тіпчем, мин тіпчем, ниме, чарир ахча чох ӱзі. Мин ол тоғыста пілчем, за, ниме, тоғынғам, анда мин тіпчем, чарир ахча чох ӱзі. И анаң ниме, прокуратура анда сыныхтасхан мағадарах, и орын табыс полған. И миге сығдырчалар, анаң кил тіпче. Син, ниме, анда хоп, ниме иткезің? Я, тіпчем, мин. Ну, кил тіпче, анда даа позың тоғын тіпче. Что кізерлебеске че. Ну, сағынчам, андар кір полғам, анаң ниме. Ну, пастағында килгенде тоғыр пахланар. Ну, ниме. Хайди, ну, ниме, кір, олар анда истіг дее охпасханнар. Ну, пір саринаң, мин сынап чоохтаза чапсыпчам ол киректі. Ноға мин аны мында сурап парчам синнең. Пістің сыбыра иди итпинчелер, и тадар кізіге андағ тоғыс чізе, штат хайди-да, орыс, мындағ ӧмеліг кізіде чізе тың тілін пирбинчелер. Я, ол саринаң пістің. Я. А мында киліп син аны ит полғанда, пір саринаң мин позым даа хахам, о, Юра, аны ит полдың за. А мин дее сағынчам, хайди-да, ну, блог анда идерге, ну, хайди-да чоохтасхан полғабыс ол киректі, ниме. Но ам чізе хайди-да тоғын парчазың. Ам, ну, тоғын парчам, мин анда 2016 чылдаң сығара. Уже 4-5 чыл, я, пол парды. А, чох, 2017 чылдаң. Мин пір чыл школада тоғын салғам, я. 4 чыл, пизінҷі чылы пари. Ну, мағаа хоза кізі пиргеннер. Пістің алға парысты, и минің кӧзідіг 15 минут полған, ам 20-ге чит парар. Хоза кізі, ол суурҷаң кізі пирген? Чох, хада хабарҷы. А суурчатхан кізі пістің анда ӧме анда. И олар аймах пасхалар. Я, олар и хабарларға, и прайзына суурчалар. Анда чарылбинчалар. Пістің хабарҷы, а хабарҷы миге пір кізі хыс пиргеннер, тадар тілі, ӱні араластырарға че. Ир кізі ӱні ле ол тың на мағат истілбинче, аны аралас. Ну, мин сынап чоохтазам даа кӧргіліксің мыны. А ол ам стажировка иртче, ам мин отпускта, тестегі тынағда, анаң сых килзе тоғыс пастирбыс анаң. Аха. Ну, чапсых анзы, я. Че пістің ам халды мына чатхан, син мындағ алып нымах чолына кіріскен кізі, мин ниме кӧрчем, оны кӧріпчем дее, син кӧмес ойнапчазың. Мында кӧрзем, син уже кӧріндір ӧс парыстырзың. Мин уже ниме хайда-да анда архивта пар, мин сағынчам кӧрігҷілерге кӧзіт пирем ол кизекті чізе. Ну, хай минің тың на мағат сыхпинча, аннаңар ниме. Ну, хайдағ даа полза, пу тілім кізі чатхан ойнабинча. Ну, я, пістің ол, піс чоохтанчабыс чатхан, пістің кибірліг ниме, иди-де піди, чандығ даа полза, чатхан ойнапчатхан кізі арам. Пістің ол асхынах чізе. А син ойнапчазың, иди хайди-да ещё ӱнетін, син чё, училищеде ӱгренгезің аның ӱчӱн, я? Мин училищеде, я, ӱгренгем, тоос салғам 2019 чылда. Нинҷе чыл ӱгренгезің син анда? 4 чыл. Училищеде. Син анда... Чох, 2020 чылда тоос салғам, я. 4 чыл ӱгренгезің музыкальный училищеде? Я. Колледжте. Ӱгренгем мин, сынап чоохтаза, андар пірдее ӱгредіг кӧг тимненмеен. Тимненмеен парғам. Музыкальный образование чох полған. То есть пірдее тимненмеен, мині ал полғаннар. И мындағ ағас кізіні кӧмес кӧдіктір салғаннар. Ниме, хомыстың ойниға. Ниме, истерге, хайди орта сарнирға че. Ну, анзы нимес, пістің ӧӧнінде, ниме, кӧг тиріглернің ойниры полған. Ну, кӧр, вот, чатхан ойналыхты чізе. Ам кӧр, піс мында ла чоох аразында син нинҷе, читі, сигіс, 10 нименең айғасхан полчазың, піди хайзы-да кӧместең хайди-да піліп, я, ну, ниме кирек ол прай, ол хайди-да. Пір ле нимені итпеҷең ме, чох па? Ну, ниме, ноға мин, ниме итчем, пу Пу прай тілге, я, хайығ салчам, кӧг тиріглеріне, кибірлерге. Мин сағынчам, тадар болза, ол поларға кирек істінде. Син прай нимені пілерге кирексің. Кӧмес тее, син прай. Путлы поларға. Я. Істінең прай. Син аны ниме итпеенде. Кӧзідім алза, піс удаа чӧрчебіс, мин киліскен казах чирінзер чӧргем, я, хырғыстарзар чӧргем, Алтайзар чӧргем, ниме. Олар чох, сірер тадар сарын сарнап пир. А сірернің кибірлер хайди, олар сурапчалар. Я, я, я. Анаң, а син пілбинчең, хайдағ син тадарзың, син позыңның кибірлерін пілбинчең. Хаҷан син пос кӧг тиріглерін ойнап полбинчазың. Кӧмес тее син кӧместең пілерге кирексің прай чирде. Ол синің ханданар, сағынчам, мин сынап тадар кізі поларға сағынчам, мин прай ниме дее кӧмес тее че пілерге кирексің. Чоохты, ниме, аннаңар ол нимені мин, ол нимеге тудына мин позымны, ниме, пірсім. Мин хаҷан колледж кір полғам, меге тіпчелер, син ӱгрен полбассың, тіпчелер. Синің пірдее хайди бездарный, тіпчелер. Я. Сиге асых чоохтанар. Я. Ну, меге тіпчелер, слух чоғыл, я. Я, слух чоғыл, син испинчезің, тіпче. Синің ритм чоғыл, метр ритм же, син ур ле сапчазың, тіпче. Я, я. И ниме, хайди, ниме, кізілер сағынғаннар, ну, мин пір чыл ӱгрен полам, парызым. А меге иди теенде, а тадар кізі ӱчӧсің зе. Я, я. Хайди иди? Я. Мин сағынчам, чох. Пір чыл мин хайди дее ӱгрен полам. Мин пілдім, ам син хайди бизнеске кир поларға. Вот ол ӱчӧзім, пістің тадарлар кізілер, ӱчӧс ол ниме салчазы, хом, минің чох. Меге тіпчелер, синің киліспес, мин тіпчем, чох, килізер, ӱчӧзім. Вот ол минің хайди ла чолымны ниме. Ол мағат ниме, я. Я. Орта тузаланза, ол хандыра ниме полысча кізіге. Полған на кізі ол тоғынминча, че кемге тон хандыра тоғынча. Я. Орта аны турғызбаза, малха чых идӧк. Меге тіпчелер, ниме, син ниме ползаң, а мин малха тіпчем. Чох, ит полам. Я, нар. Че, давай, пірее ниме, ниме. Мин мында Евгений Александрович Улугбашев ӱгреткен мині чатханнарға. Аның кӧглерінең, аннаңар. Че, мухтан. Ол Семён Прокопьевич Кадышевтің кӧглері. Ӱнзе позым не. Че, ну, Юра, ну, ниме чоохтирға кирек мағаа. Алғыс сағаа килген ӱчӱн, я, Сибдей Томның студиязынзар, я, син пастағы мындағ миннең чоохтасхан кізім. И мин чапсыпчам синің киректеріңе, пу чатханны ойнапчатханың, чізе чуртаста піди айғасчатханың, мин сині алғып саларға сағынчам, прай чолың азых ползын, я, анаң андар малхат, най даа кӧп малхат прай нимелерге, я, и прай нимелерін толдырып, паза хазых полалар, че. Алғыс ползын.